Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku Hensley Martina di Fundashon Escuela Cohehe. Nos a tende hopi di Hensley, e ta move hopi den asuntu di hobennan, den plantashon, pero mi ta kere awe nos tene pa prome bia nos tene den kas aki nan serka nos, anto e ta bay splika kiko Fundashon Escuela Cohehe ta para p'e, tur su plannan, tur tur loke Hensley ta hopi aña bo tin bezig ku Cohehe, hopi aña, si. Kontami kiko Fundashon Escuela Cohehe ta para p'e. Bon, Fundashon Escuela Cohehe ta para pa e parti mas tambe di agrikultura, no? Pero nos ta usa agrikultura pa e parti di edukashon i formashon di muchanan, òf hende grandinan tambe, pero prinsipalmente e muchanan. Objetivo ku agrikultura ta provee tur e balornan nesesario pa bida di un hende, balornan kuido, amor, responsabilidat, pasenshi, speransa, lucha, osea tur e balornan ei. Ke meta un balornan ku eigenlijk ku ta hopi nesesario di bida di un hende. Awor kon bin Balan ta kohe kuantu aña pasá? Bo kohe a lanta aña 2000 no? 2000. 2000. 23 aña pasá. 23 aña. Pero mi mes a kuminsá traha trabou boluntario 2 aña promé ku mi lanta Fundashon Kohe. Menos tin 25 aña traha trabou boluntario. Trabou boluntario bo ta trahando pa 25 aña kaba? 25 aña kaba, si. Kompletamente ku Kohe? Si, kompletamente ku Kohe, si, si. Awor Hensley, kon bo ta logra e meta, e vishon ku bo tin ku Kohe ku Kohehe, bo sa den kuadro di plantashon pa konsientisá nos hendenan pa planta, kon kon bo ta hasi esei? Ke proyektonan ku bo tin? Bon, na promé lugá bo mester tin e parti di e motivashon, e boluntat. E na camino pa bia e ta motiva bo pa bo sigui etcetera so pa bia bo ta haña bo cu eigenlijk bo por bo ke entrega no pasobra e por a parti di fondonan cu cu no ta drenta anto pasobra hopi bia hopi cos foral e tempo djawe awendia aki bo mester si bo mester sèn pa casi tur cos anto si bo no tin boluntad bo ta laga tur cos para. Pero e parti di agricultura nos tin cu bisa cu nos a lanta fe chikito dje. Ke meni nos no siña planta via internet asina. Fe chikito nos a lanta den plantamento como ruman. Mi tawela Calito ta yama Carlo Abad Martina. Por cierto tabata un gran lider tambe, lider di bario. E tempo ta tempo di Partido Nacional pero e partido prome, Partido Catolico Nacional algo asina. Anto e e tempo ainda tabata tatin shon ainda, mi a lanta hoy Santa Cruz ainda. Anto bisiña ta konta mi ku defuntu, mi Carlito mi tawela, tempo ta na bida, ku hopi biaha nan ta trese keos ka dje tokante shon etcetera. Anto mi tawela ta subi su buriku bai pone òrdu na kai shon. Mi bai mi ta te media ora mi ta komprende ku e Mi ta wera, mi ta kere mes ta bon den hulandes. Paso si nen bo pone orde, no? Si bo pone orde, na kashon. Paso ora e ora e tata respet'é tambe, no? Si. Anto e tata un lider, un lider, un gran lider tabata den Santa Cruz ei ku bo a komprendé tambe ku tur ora ki ora ku doktor tabata bin pone reunion tabata reuni na su kas. Don Martin a tambe a bisa un bia ku el a bai reunion di mi ta wela ku su tata i nana. Kemey tabata un gran lider, anto hopi e ta bisa mi di un banda ku ta e mas ali, pasobra en bèrdat ku e tempu ta tin edat di entre 2 pa 4 aña, praktikamente te a forma mi, pasobra mi a lanta den kai Palimish, den kai mi welanan, Calito ku Isabel. Na Santa Cruz tambe? Na Santa Cruz tambe, nèt enfrente mi kas, nèt enfrente e eskuela koe, mi a lanta den kas huntu ku nan ei. Prome ku mi tata a traha un kas, traha kas, anto ora mi a lanta den nan, ta mas grandi na kas, mi a lanta den huntu ku nan, anto ora mi a keda forma no. Pero bo sa e kos ta ku ta na grandi ki mi a sa ku mi tawela tabata den politika. Pasobra mi ta kere ora ku mi a tinu kabe ora ei mi no a tuma nota nada, mi ora ta kere ora ta den politika mas. Pero e parti di plantamentu ei nos a cuminsa cuminsa pone fe chikito ta den, fe chikito ta den mi. El a lanta den bo? Si, el lanta den mi. Nos como ruman tabata planta. Nos ta cora con nos a bisa ora nos cabe planta asina aki cu nos cosecha fruta. Anto nos tabata un acata no, un acata. Anto esun cu a esun cu gana e otro ruman e ta bay den cunucu di e ruman e ta scoge patia mas grandi. Bo comprende? Anto e ta coge patia etcetera. Asina nos a sigui, anto bo sa na grandi den temporada di adolescencia e bo ta aleha un tiki pasobra. Bo ta buska un moda di sa ken bo ken bo ta, no? So komo adolesente bo tin bin kambionan etcetera. Anto pero na grandi aki bek m'a bai bek den dje. Anto mi tin ku bisa ku. 25 aña pasá bo a bai bek den dje? Si si, m'a bai bek den dje. M'a bai bek den agrikultura na aña 2006. Aña 2006 mi bai den agrikultura pasobra mi ta kòrda ku nos m'a bai kumsa bai un kurso avansá na Landhuis Kenepa. Na Museo Tula, serka señora Jeanne Henriquez. Anto, osea, e parti aki ta, mi tin ku bisa ku den gran parti mi tin ku gradisí na señora Jeanne Henriquez pa motibu ku aña 2007 el a enkargá ami pa duna informashon di plantamentu di fruta i berdura. E ta bisa mi, Hensley, mi ke pa abo duna informashon na di agrikultura na gruponan ku ta bin pasobra tabata nèt e tempu nan a pone nan a kombiná e siman di kultura ku turismo huntu, dos siman di kulturismo anto e tabata a dura dos siman largu kada dia tabata bin shen mucha di skol shen grupo mucha di skol kementi nan a bisa mas o menos nos a por a risibí 1500 mucha nan. Anto abo ta esun ka duna informashon. Informashon di plantamentu, informashon di historia, di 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 kuminda, di e kos, anto ami esun di plantamentu. Anto den e prome instante ora Jean yega puntra mi kisai pa mi hasié, mi Jean, ami? Mi di si, bo por, bo por. Ya fe tempu mi tin fundashon Coega, mi supo na 2000 no. Anto ora mi a kuminsá, anto ora segun mi ta kuminsá asina aki, Aña 2008 mi a sigui bai, anto disi mi a descubri cu mi eigenlijk ta tin un habilidad scondi den mi. Anto y nan a cuminsa duna les di agricultura na muchanan cu hende grandi etcetera. Te awor aki mi ta hopi conoci na Aruba tambe. Tambe? Te mi bo bai duna les na Aruba tambe? Si, bo sa tur aña mi tin shete aña sigur ta bai Aruba. Bai na workshop di agricultura na Aruba shete aña sigur. Sigui entre otro. Anto mi ta cuminsa cu aña 2016 mi a haña un yamada di Aruba. Pa mi ta un dje oradornan na Aruba, entre orador di Merca, di Haiti, di Guyana, anto orador di Aruba mes tambe. Anto nos tarea tabata pa eigenlijk konsientisá e studiantenan di Aruba e balor di agrikultura. El a dura un siman largu, kada dia tabata bin un skol diferente, no. Anto asina nos a sigui. I nos ta kuminsa aña 2017 tambe mi a bolbe Aruba e ora atrobe, 2017 mi bai Aruba, despues mi a yama si kontrador sosial, kontrador sosial e tin 30 aña trahando na Aruba, el a traha dies aña trahador sosial na Hulanda, anto aktualmente el ta traha trahador sosial na prizon Kia na Aruba, anto el a pidi mi pa mi bai prizon Kia. Tambe papia ku algun hoben pa motivá nan etcetera. Bo sa? Pa motivá nan, duna nan speransa, sa ku ainda tin speransa. Ku tur e kos ei, awor mi sa kiko el a mira den mi, pero mi a yama di prizòn kia. Awor nos mester tene kuenta pa Aruba no a taba fo'i nos. Juist, asina mes, asina mes. Despues mi a yama di duna lès tambe na opvang Tremerdie na Aruba. E bo ta hopi envolví den Aruba. Si, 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 hopi envolví den Aruba. Mi a duna e workshopnan anto mi ta kòrda señora Zara di ku mi, Señor Martina nos ke pa bo duna workshop di agrikultura na e lidernan anto pa nan pasa na e muchanan pa e muchanan. Mi di pero ku kua meta señora? E di agrikultura mi di pero señora ku kua meta? Anto ora mi a komprende ku e no sa masha ki ta agrikultura anto no ta sey hopi hende tampoco no sa ki ta agrikultura pasobra agrikultura bo por duna e parti di terapia, resosialisashon, rehabilitashon, e parti di balornan. E ta hopi mas amplio ku hopi hende por imaginá nan mes, no? E ta un kos hopi sagrado agrikultura ta. E por e parti tambe di preshon di grupo tambe. Tambe? Si, preshon di grupo tambe. E tambe por usa agrikultura pa mehorá komunikashon entre gruponan, mehorá komunikashon entre mayor ku yu. Bo por usa agrikultura tambe pa eliminá strès. Eliminá strès. Por ehèmpel, na Colombia nan tin un parti ta usa agrikultura pa trese un ambiente di pas, trese un armonia entre gruponan. Anto netamente pa papiando di e hóbennan, e hóbennan ku awendia ta agredí otro, tin agresividat bou di hóbennan ei, nos a manda un karta pa Parlamento di Kòrsou aña 2021 pa pidi Parlamento pa por fabor. Ahustá lei di tal manera ku agrikultura ta bira vak òf materia na skolnan. Pasobra nos sa ku una bes ku agrikultura, e mucha ta hasi agrikultura, esei ya kaba ta trese un ambiente di armonia i pas, pasobra agrikultura ta rekonosí rònt mundu dor di investigashon ku nan hasi ku agrikultura ta eliminá strès. E ta calma bo. Sí, Ora bo juist. ta traha, ami ora mi ta traha den mi matanan, mi tin agricultura, Sí. tambe mi tin mi sierplantanan, Sí, sí. pero ora bo ta traha den bo matanan bo ta sinti bo na pas cu bo mes. Asina Mi ta mes, kere asina. probablemente Sí. esey ta e punto. Sí, sí, na pas cu bo mes tambe, anto e ta e ta elimina stress, e ta pone entonces so agricultura ta engradece engrandece bo grado di pasenshi. Sí. Bo ta haña bo ku hopi pasenshi, ta p'esei mi por traha ku hopi gruponan di muchanan, ku ora ku muchanan ta hasi papel asina aki, mi ta di hopi pasenshi ku nan. Anto e punto ta ora ku bo ta traha ku muchanan, bo ora mucha ta hasi papel den klas, ku ki bista bo ta wak? Ku e bista ku e mucha ke ta kansende kaba òf ku e bista ku e pober mester di yudansa? Anto ku e bista bo wak e mucha ei, a base di e bista bo wak ei bo ta bai aktua. Ora anto mi ta kòrda ku tres luna lat nos a duna kurso di agrikultura na un skol na Coral Spect ei. Ta komo sa papia di Coral Spect ta pabia ku ta ta den ambiente sosial hopi malu. Bo por imaginá bo duna lès na muchanan den klas, pasobra mi a pidi nan un klas apart no. Duna muchanan lès den klas ku diripiente mucha ta bula lanta di stul, dal abou lora. Osa anto tur klas, inter klas ta kuminsá hari, grita etcetera anto komo ta guapo ami ta keda kon para wak mucha nas aki anto mi ta siempre puntra bo ta kla? Nan ta ku nos sigui ku les pasobra ya bo mester ta prepará kaba Bo ta bon prepará pa bo deal kuné? Pa bo deal ku e muchanan pasobra na e skol praktikamente tin muchanan ku tur dia saka nan for klas. Anto ora ku nan saka nan for klas, nan ta bisa ku mi, E meneer Cohen a saka mi klas. No wòrdu, bin bin mira nos bon planta. Nos a su e ta kòrda e tempu e muchanan ora ku mi yega skol tumei ta trempa asina aki. E muchanan en bes di nan bai nan klas nan ta bin saka mi den klas. Anto hasta kabia skol a bisa ku e muchanan ta manera di manera ku nan ta konsiderá mi komo nan tata. Pero depende e manera ku bo ta trata E nan. forma ku bo ta trata nan. Sí. Pero esei ta na esei ta úniko skol ku bo ta na dje? Bo ta ainda bo ta na dje na e skol na No, no, Roswell? no, no. Bo ta na mas? Pa motibu nan di parti di fondo hasta nan a bisa ku koe ta kobra muchu karu. Mi ta kobra muchu karu. Pero e punto ta dor ku nan no sa nan ta konsiente di E balor. balor di E agrikultura. balor. Bo komprende? Pasobra e muchanan a a na e manera un kambio. Anto muchanan tin mas konfiansa ku mi. Anto den mi klas e muchanan por ser manera nan ta no. No tin mester precisamente mester sinta nèchi den klas, sinta ketu, pasobra agrikultura ta ta liber, e ta liber. Anto ora ku un mucha por sintié de bes en kuando manera e ta ku e ta, anto ora a base di esei bo por diskubrí ki defisiensia tin, a base di esei bo por diskubrí ki problema tin, bo por yud'é. Pero ora mucha ta den klas ku e sa ku regla ta sinta nechi den klas, sinta ketu den klas, bo no ta konosé e mucha realmente ken e ta. Bo no ta sa fásil ki problema e tin. Bo ta komprende? Ta ora ku bo lag'é den su libertat, anto ora bo ta sa ken e ta, bo por yuda yuda e mucha. Ke mei e parti di agrikultura ta muchanan bo agrikultura bo di muchanan na skol, nos si nan no Ta pone agrikultura na skol e koe por sigui. Dikon? Pasobra e parti prinsipal ku mucha ta bira rebelde na skol, primeramente ta bira nèrvioso, tin bia asta haña dor di kabes, pasobra hopi bia bo ta haña ku hopi muchanan ta bai skol ku praktikamente ku hamber. Su no ta tin kumida na kas òf e dia no ta tin pan, bo sa. Nan ta bai skol ku Sí, hamber. e tin un motibu dikon e mucha ta asina, no ta por Juist, nada. no, no ta por nada, no ta por nada, no ta Sí. por nada, no ta por nada, ku ta bira agresivo, etcetera, no ta por nada. Awor si bo kohe e parti di alimento, ku ora ku un mucha ta yega skol, anto e mama ta bis'é e mucha, awe no tin pan bai skol kuné, anto ta yega skol, anto por ta ku su dor di kabes, su preokupashon, amigu ta hasi mal wei kuné tambe. Ta taya mi un bia, dos bia, mi ke ta weta si mi ke ta sigui anto ora e por rabia dal mi un mal sla pasobra no se so e ta kòrda tambe ku ora ke yega kas bèk tin kos pa mi kome Òf por ta ta mira e mama, e tata por ta por ta tata bandoná nan, ta mira kon kuantu sakrifisio mama ta hasi, kon duru e mama ta traha. Anto por ta e mama ta skonde yora segun e mama ke e yu sa, pero e mama ta nota, e yu ta nota ku e mama ta yora su so den kamber etcetera. Anto tur e kosnan ei ta pone ku mucha ta rebeliá na skola. Si, ta traha bien mucha. E ta sak'é na su manera. Juist, E ta sak'é na su, i ya, e ta sak'é den forma agresivo. Por ehempel, si bo ta haña ku tur loke ku bo ta hasiendo, kiko agrikultura ta nifiká pa hende? Ku nos ta, nos hendenan ta poniendo tòg sufisiente balor na dje? Ke mende e e balor di wak kiko agrikultura por nifiká pa hende? Pasobra no solamente hóben so, Pa e hende den prizòn, pa nos tur aki fonan. Bo ta haña ku nan ta poniendo sufisiente atenshon na dje? No, no, no. Mas bien hopi bia hende sa por ta tur hende asina, ku tin hopi mayoria hende asina, nan ta wara por ta laga bisa mei tin e palabra bisa tur a bai ku awa na pos, nan tin ora pa nan kue kurpa. Por ehèmpel, e temporada di covid, hopi hende keda planta. Bo di kon a keda planta pasobra simplemente tin lockdown, tin cuarentena, nan ta sera den cas. No tin nada pasa. Pero manera cu nan a haya libertad bek, nan cu e fiesta tene, anto lubida cu nan tur por come. Bo ta hoor? Enta esey ta e punto. Anto hopi hende no ta consciente di e balor di agricultura, cuanto cos agricultura por haci. Nan no ta consciente. Pasobra ami práktikamente tur dia mi sa den mi kunuku. Anto. Bo tin bo kunuku, bo ta planta? Sí, mi tin planta. Sí, anteor si mi no ta planta anteor mi no mester papia na radio. Pasobra bo ta papia anto bo no mester hasi nada. Pasobra bo tin tantu kos di hasi, bo sa pa konsientisá nos pueblo ku bo no tin tempu pa bo dediká na e plantashon. No, Pero bo tin bo klaro. kunuku, bo ta planta. Sí, pasobra mi mester mi kunuku pa ora e mucha bini ska mi, e mucha haña kos di mira. E tin un mi tin un sòru tambe ku kada bes ku grupo bini ska mi, mucha tin planchi mata pa bai kas kuné. Pasobra no tin sentido unda mucha lès di agrikultura, anto ora ta bai kas bai kas mama shi e ni nada bai sigui training pa dje ni nada. Anto ta p'esei esei ta p'esei bo sa tin biaha ta broma pero e manera nos ta duna lès nos ta duna lès di kalidat si nos nos no ta kuné. Loke nos ta duna si bo ta hopi ya ku tin bia tin gruponan por ta maestronan di skol ta bisa aserka bo vooral den e siman di kultura aki nan ta bin kasi lat pura pura nan ke skol pura pura pa bisa ku nan a duna plantamentu di agrikultura den e tempu den temporada di kultura pero koe no por hasi asina pasobra Ma lucha asina duru, traha asina duru pa mi por logra un traha mi nomber a base di agricultura pasobra na Aruba mi tin hopi, mi ta hopi conoci na Aruba, anto dor di e calidad cu mi ta duna. Aunke ora mi ta wak pa mi e calidad e no keda tacha. Bo comprende? Anto ora mi tin cu keda cu e. Bo tin cu mantene. Mi tin cu mantene. Bo tin cu mantene bo bo nivel haltu. Juist. E calidad keda bon. Juist, mi tin cu mantene. Anto no esei so pa mustra hendenan tambe cu nan mester tin respet pa agricultura. Pasobra no tin respet pa agricultura. Awor Hensley, e carta cu bo a manda na 2021, bo a manda pa Parlamento, pa pidi nan pa hinca agricultura den scolnan. Bo a haya reaccion riba esei? No, esei ta e lastima. Ta e reakshon pasobra ta na Kòrsou hopi bia nan ta gosa nan ta wak e mensahe, nan ta wak e mensahero. Anto si e mensahero ta pober òf e no tin bon trabou nan no ta bai su tras. Mensahe ta yega. E ta yega. Jammer. Bo wak anke ku e mensahe nan ta wak e mensahe. Pero bo sa jammer ta ku mi tin ku bisa ku Aruba a duna mi mas atenshon ku Kòrsou den parti di agrikultura. Bo ta komprende? Pasobra kon mi por yega den prizòn aki? Toki nan mes? Bo wak? E kaminda den wak abri pa bo? No. Por tin abri pa bo? No por. Kon mi por yega den prizòn aki? Kon mi por yega na Trèmerdia òf Van Trèmerdia? Mi duna lès ta mustra anto e cosa ki ta tambe mi no a kabe konta di afan tremerdia manera e señor a bisa mi pa mi duna e agrikultura na e lidernan pa nan pasea muchanan mi a puntra ku kua ku kua meta en sa anto ora mi a bai anto ora ok mi a kumsa djaluna ku diesocho lider. Anto mi duna nan yen kasonan riba powerpoint i nan aki kosnan ku ta pasa muchanan na skol etcetera. No segun mi ta papia ku nan, anto ora mi a ripará ku e e lidernan ei no konosé muchanan. Keme nan sa ki defisiensia di bo di muchanan. Keme di ora mi no sa den ki forma mi ta pasa e kultura pa nan pa nan pasa over pa e pa e muchanan. Anto ora mi por a duna agrikultura. Mi di ora mi a duna nan tarea mi di nan. Bai find out ki defisiensia di bo di muchanan ei. Prome bo sa haña agrikultura skirbi. Anto un dia linda nan a kombina mi pa mi bai wak bai e skol pero den sinku minuut mi por logra saka afó ki defisiensia di bo. Anto mi a duna e muchanan un un workshop general tokante higiena, laba man despues ku sali wc, prome ku kome laba man etcetera. Bo ta komprende? Ke men di mientras tanto ku nos na Kòrsou aki no ta konsiente di e balor di agrikultura nos no ta yega leu. Sí. Sí, ban spera nos nos e palabranan yega, kaminda mester yega. Pasobra e mensahe tambe no wak manera bo ta bisa, no wak e mensahero, no wak e mensahe ku tin su tras, anto wak tòg e balor di agrikultura. Kiko agrikultura ta nifiká pa e hóben ku tin agresividat na skol, den kas di famia, den un pareha? Kiko e ta nifiká? No, ami ta tabata hasiendo un tremendo trabou, Hensley, i mi ta spera ku realmente tin atenshon pa kiko bo ta hasiendo i ku lo bai tin mas atenshon, anto nos tin ku wak masha bon, nos mester watch out ku Aruba. Pa Aruba bai ku bo. No sé si ora bo wak bo tuma nota ku Kòrsou esei ta peligro hopi grandi no ku Kòrsou gran parti di kumida depende dje afó. Anto mundialmente segun Orshon Mundial di Kumida, FAO, ta spierta ku praktikamente ta perdiendo e lucha kontra hamber. Perdiendo lucha kontra hamber. Ultimo biaha Repúblika Dominikana a disidí a pone un stòp na eksportashon di bakoa. Te manera di tempu nan aki Kòrsou no ta bakoa for di Repúblika Dominikana. Ta esperando pa e sigui wak kiko mas por pa wak kon ta bai hasi. Segun tempu ta pasa pasobra ku parse ku tin sierto fruta i berdura kuminsá bira skars na Repúblika Dominikana tambe. Anto nan mes ku ta praktiká agrikultura familiar, nan mes ku ta hasi hopi di agrikultura, el a kuminsá bira skars ei nan. Por kòrda ku nos aki nan ku ta stèns riba nan. No esei so, aña 2022 Organisashon Mundial di Kuminda a bisa ku Colombia entre e 20 paisnan Latinoamerika ta kore mayor riesgo di sufri di hamber. Nos ta afri berdura di Colombia nan. Tambe. Ke nos mester wach e mester na manera di bisa e mester e eye opener, e mester ta ta un un Ke pa tin un kos pa nos mes kuminsá wak akinan. Asina mes. Nos mes hasi nos plantashon ku nos kosnan akinan. Asina mes, asina mes. No sé so hopi bia nos komo kohe nos ke rason pero nos haña rason pasobra nos por ta bira malu ya. Na tres okashon nos a spierta ku e banki fruta venezolano ta bai, no el entende, el a bai. Bel a bini, nos a bolbe spierta ke ta bolbe bai. El a bolbe bai! Awa ke ta ei atrobe. Nos ta spierta ke ta bolbe bai atrobe. E ta bolbe bai pasobra wak. E punto ta, si nos ta sigui notisia internashonal, awor aki Colombia ta manda algun for di Peru na Kòrsou, pero tin 450.000 mucha ku tin ku kome na Venezuela. Pero ku ta Organisashon Mundial di di Kumida ta sòru pa nan kome. Ke men nan no tin ni pa nan mes. Atrobe no. E mester ta un atvertensia pa nos. E mester tene nos lantá. Nos mes mester kuminsá. I tin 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 e posibilidatnan kinan, pero nos mester ami no sa kiko mas tin ku hasi pa cosa logra lanta e gana den e hende pa bai planta. Pero Hensley tabata un placer papia cu bo. Danki hopi danki. Danki pa tabata presente den nos programa djawe. Danki na Fundacion Escuela Coge p'e tremendo trabou cu bo ta haci. Y nos ta bay keda den contacto cu bo pasobra nos ke sa con con bo ta canando, con con e cosnan ta canando. Y caminda nos por yuda pa concientisa nos hendenan, nos tin, nos porta ta habri. Hopi danki, hopi danki. Danki Hensley pa ta hunto cu nos. Y danki na nos hendenan na cas pa sigui otro programa di Djasabra te otro siman cu Dios ke.